Konta nos un tiki mas Nicole Manzo. Nicole Manzo, lo bueno se hace esperar, bai yega saka un kokinan, un bòm. Konta nos un tiki mas di lokual ta trata e kantika aki. Ja, dus e kantika aki ta djis un full on love song. Um, and mi ta kere mi nunca echt hasi algo asina, dus e ta algo hopi special. Anton e ritmo tambe ta algo diferente, pasobra e no ta djis reggaeton, pero e ta mane mas, e ta hinca bo den un, bo sa, den un spacey vibe. Anto, ya, djis e kantika ta hopi special, e ta echt manera si bo ever tabata like super in love, mi ta kere bo lo por echt connect ku e kantika Awor aki. den den e kaso ki bo a bin ku algo kontroversial. Ora mi bisa bo kontroversial e ta bai mas deep den e pregunta. Bo sa unda mi ta bai tambe pa loke ta trata tambe e e videoclip ku e kantika. Wak bo tin ku skucha e kantika pa bo komprende e videoclip. Tin biaha of e ta net aunke ke tin hende ku tin ku wak e videoclip pa komprende e kantika. E ta vice versa. Den kaso ki bo a bin ku algo ku aktualmente ta hopi in i mi ta kere ku hopi hende no ta yega na e etapa ei ba ba man pone esaki aki kada ken ta respetá nan opinion personal kon nan ta tum'é. Pero ta un kantika ku amor no ta distingui e e relashon e e bo bisa bo sa kaba ki men si ta hende hòmber hende muhé. Ki men ba bin ku algo ku por ta hopi hende ta pensa mane pero no mi ta sa esei ta di Nicole asina Nicole ku kiko ta mi ta sigur ku bin yen pregunta pero wou mi ta bolbe bisa atrobe mi pensamento ta ami konosé Karol G asina bon. Ke mi duna bo un voorbeeld, papia di Karol G su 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 videoclip. Esei no ke men ku bo trese algo dilanti por ta asina y si ta asina mes ta su bida. Mi ta haya ku esei ta parti mas principal. Ya mi ta bin, just a bit. So mi ta haya hopi great. Ora mi ta skucha kantika pasobra bo ta ami ta gusta sera mi wowo i skucha kantika mi bai dip den dje anto mi ta bisa bo no tremendo uf Nicola gewoon bai. E bon kos di e kantika aki ta bo skuch'el no tin gender Juist, n'e juist, kantika. juist. Dus bo por imagina kualkier hende ku skucha kantika por imagina dedica e cantica pa cualkier otro hende. Juist, ja. Y ese, ese ta locual mi, nene punto mi ta di bin, pero ba, ba shoot ya caba. Mi ta kere pregunta, pe, contesta pa tur e hendenan caba cu ta puntra. Paso tin biaha bo ta bay haba cu hendenan ta puntra bo, enkele nan ta ni worry pa scucha cantica, nan ta djis puntra bo, Nicole, ta ke pasa? Of Nicole, kico? No, no worry ke cohe. Mi por djis bisa bo dje ora aki, professional, tremendo, tremendo clip. Mi a gusta e parti di touch up ku bo ta repeat kon bo ta bira wak e persona. Djis pa bo sa ku mi a wak e videoclip, mi a skucha e kantika i un tremendo kantika ke men ba bini ku un koki nan gewoon bisa ah bo so sinti falta Nicole, Nicole t'ei, tel aki. Kontami tiki di Venus, Venus, Venus e palabra Venus esei ta. E tin algo te maken ku bo ta mi mundu, bo ta mi universo. Konta nos di ki esaki. Eigenlijk, dus Venus a bin paso Venus tambe ta e diosa di amor. Juist. Mane e Greek goddess. Anto e kantika ta echt un love song, anto ta papia di amor i di stima un hende asina hopi. Dus p'esei tambe mi a pensa, ok, Venus ta echt sinti mane e ta klop. Ku e kantika. Despues ei Miami Venus. Wow, dusham, dusham, dusham. No, pero, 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 un tiki mas, bo sa kiko mi a gusta di bo? Bo bin ku La Inocente, bo bin ku Euforia, bo bin ku Hayabusa, bo bin ku Bai Bin Bai, ku tambe a dal duro, bo, bo, bo tin bo flow, um, awoki bo bin ku Venus. Um, kon, mi ta sigur, sigur ku E grabashonnan ku bo tin ki otro artistanan ku bo tin featuring ta bin pronto, to? Sí. Promé, bueno, loke mi por bisa ta e aña aki ta bai bin hopi releases. Nan ta planea kaba. Okay. Dus tur hende por expect hopi hopi kos. E aña aki hopi kantika nobo. Dus ya. Wak ta ari ki, wak ta ari ki, ha? No, pero, pero, e, e great, e great di bo ta ku, um, bo ta on another level, ma bisa esei tambe. Um, scuchando con bo ta bay bo canti, con bo ta hacié. Um, di Hayabusa caba mi sa, hey, no, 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 cuidao aki, juffrouw aki. Paso di Hayabusa caba bo sa cu bo ta riba un nivel. Ora mi a bisa bo kico mi a pensa, mi di, mi di, no, mi, ki, Nicole, Nicole, si, Nicole mes. A bini pa saca bo conan y um, tur cos ta klop cu bo, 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 bo. Esun ku ta produce pa abo sa kiko ta lokual ku abo kier. Pasobra mi ta sigur abo ta un persona ku no ta graba riba kiko ta tampoko. Ke men i e kombinashon di Venus aki ba kaba di eksplotá tur e mundu aki ruman. Bakua e universo di tur hende aki keda manera wuh! Wak-aki, no mi hala atras aki, Nicole a bin, Jesuse! Pero kiko nos por verwagt? Ya, pa bisa kaba di aña aki, new releases, nos por verwagt un album, EP, kiko nos por verwagt esei? Dus pa awo djis hopi singles, dus kantika trai kantika i kosnan hopi diferente. Dus ya, kiko mi por bisa Basha bo, sin basha give bo. out hopi. No, bo sa djis Echt algo mane party, algo ku bo por baila den club, pero connect tambe ku e kantikanan. Dus ya, algo nobo ta bin pero algo special tambe. Kon bai ku Valentine's Day yo? Nos ke bira kaweta aki eh. Wak e smile, wak e smile, wak e smile. Kaweta. Ah. Valentine's Day Angela ta ta super leuk pasobra esei tambe tabata E dianan ku mi a shoot e clip pa Venus. Ok, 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 perfect. Ke me la klop. Dus e ta ta nice. E la klop. E ta ta e full e full e vibe. Nice, nice, nice. Amor. Amor, doshi. Awo, e ora ei Nicole, den e kaso aki, na mi felisita bo. Bo ta bo ta on top. M'a bisa bo kaba. E kantika aki ta gewoon increibel. Tur hende por bai awor aki riba YouTube, nan por wak e. Nan por subscribe riba bo page tambe sowieso. Unda nan por keda wak un tiki mas, haya sa mas di bo previewsnan? Riba Instagram? Yes, Instagram, mi Facebook page, TikTok. Ya, eseinan. Y of course riba YouTube. Andy ku mi kinan manda saludo pa Nicole. Bisa Nicole, kora smile. Smile, Nicole, smile. Eh? Hopi bon kantika. Um, Aruba ta manda send love, pa bo sigur, sigur. Um, kinan ta bisa mi kinan, ok, ok, mi ta mande, ma mande, ma mande. No, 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 don't greet me, don't greet me, ok? Pero, um, bo tin bo fans aki, bo fans ta grandi aki. Hopi, hopi hende ta escuchando. I e parti mas great di di ku hende nan ta support bo tambe den kada ko ku bo saka bo tin bo bo tin bo fan base tambe ku ta yega i skucha algo tene ki ami ta bisa bo mi ta wak e kantika ki ta bin ku un featuring ami mi ta wak e kantika ki ta bin ku un featuring ku mi no mi no ta wak kaba ku ya e featuring ta papiando kaba di di ku ken of ku ken ya bo sa na papia ku e aha ke men ami ta wak un featuring. Mm, no, no, no. Mi ta bai shoot, paso si mi shoot, ora ta duna idea na otro hende, ke men, mi ta bin bisa bo personal, parte di app, mi ta bisa Bo bo. mag di text mi. Sí, mi ta text bo, mi ta text bo. Um, paso, um, mi ta haye, ta hopi great ku, um, por bin, um, dos idea na manera paso dos mundo ta drenta den otro kinan to. Mi ta haya ese ta hopi great ku bo personalidad tambe y mirando ke esey ke men um, un bia mas Nicole bo ta master um, pa esnan ku kier um, un bia mas pa link na bo bai riba Nicole Manzo bo boso ku ta puntrando mi mi ta duna bo Instagram di Nicole di bia awor aki bo mai follow Nicole di bia awor aki Mi no ta bai duna bo su number si. Ke men um, mi ta duna bo Nicole Manzo su um, su Instagram ya ora ei bo ta haye. It's Nicole Manzo. Si bo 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 pone Nicole Manzo bo ta wak It's Nicole Manzo. Um, bo ta haya full loke ta di di djele ke men bo ta keda update tur lokual ke ta hasi. Y um, esey te. A mi ta gusta juffrouw aki su style. Tremendo. Bo un style unico. Nos conoce otro hopi tempo caba, nos a papia esey tambe. Yes, yes. Ke men, um, awor aki despues di eh, Venus, shoot un ko chikito. Kiko nos ta bay haya? Un, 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 e ta bira un como ni Hayabusa? Of e ta keda den mesun drive? Of e ta bira un tiki mas slow? No, esaki ta bay ta e next one ta bay ta un. club banger. Woohoo! Mi ta bisa bo. Dale, dale alarma amiguito. Dale alarma amigui, dale. No, no, digo dale alarma amigui sí. Bueno, bueno, ahora su aquí, su aquí, sí. Um, como pero locura aquí. Ah, vos sí. ¿Quién de la casa, eh? No, pero Nicole, um, pa tur esnan ku ta escuchando bo aki, bo advice pa esnan ku ke kanta, pa esnan ku ke hasi nan ku ku nan ke hasi, um, nan tin un purpose, nan tin un goal. Um, kiko ta bo mensahe pa nan? Prome ku tur kos, just go for it. Um, no, si bo ta kere den bo mes, si bo ta kere ku bo por logra, esei ta e kos mas importante, ku bo ta kere den bo mes, si bo ta kere ku bo ta bay yega enanan. I ku e faith ei, ku e hope ei, bo por manifesta tur loke bo kier. I no ta matter Fo'i unda bo bin, si bo ta bin fo'i di un isla chikito manera Aruba, no ta nada. E djis ku bo belief so bo por yega super far. Mhm, tremendo, mi ta bisa bo. Scuchi koki. Ay, ay, ay. Anto Venus ta bin na caminda na su shute pa bo. Um, hopi great mes, bo ta bai namora di Venus, keremi. Once mi jams, mi ta scuché promé cu mi traha y ora mi cay traha mi ta scuché tambe. Um, gewoonweg master. Nicole, bo ta gewoon keda asina ey, no cambia. Um, keda riba bo drive, um, mi ta support bo tur tur. Um, ya cu mi ta bay wak topa cu Adonis, mi ta bay laga Adonis scucha bo cantica tambe, pasobra mi ta bay ta cu Adonis tambe aki rato. Um, nos ta bay wak, um, despues aki tres siman nos ta bay ta cu Mike Towers. Tambe cu tur cos bay bon nos ta announce despues cu nos sinta cu Mike Towers kico nos ta bay haci nos tambe tin un bom na caminda ke men prepara bo cos ta bay ta hot y mi ta bay laga nan scucha bo cantica pero mi ta bay bisa bo si kico ta e idea cu mi a cay haya di abo cu un otro featuring pa cu e cantica aki pasobra mi ta haya cu e cantica aki lo cay perfect awo ki den momento den campamento bo ta den un drive bo mester despues di Valentine's Day tambe. So, bo mester kon bai ku mi brother? Kon bai ku mi brother? Kon bai ku e producer? Bon, bon, bon. Ainda nos ta trahando, trahando duro, trahando duro. Pero tur kos bon. Doshi, hom. Awel, i by the way, um, paranda, eh, bo ta tin, bo ta, bo tin presentacion na caminda. Konta nos un tiki esaki tambe. Yes, yes. Des Paranda Rubiano, Arubadag na Hulanda. Um, dia 22 di maart na Rotterdam Asilo. Ta bay ta mi show. Dus e ta bay ta hopi lit, hopi fiesta. Dus personan ku ta na Hulanda, Tin come by. kos, tin kos, tin kos. Bo ta wak yo. Doshi hombo. Nicole Manzo. Kiko? Nos a duna bo tur sneak preview gaba. Um, despues di Venus ta bin un club banger. Um, pa loke ta trata sigur Nicole mira, Nicole tur kos ta bon, bo ta wak kaba ku e tin un smile, e ta relax ook, e ta den su mundo, bo mester e tei. Um, hopi importante, um, wak e video support, bai riba YouTube, check e video. Um, bo ta bai namora di e, e sistema, e stilo ku el a drenta kuné. Um, mi ta gusta bo sistema si. Um, bo, bo ta touch n'e partinan mas delicado i bo ta trese e kantika, bo ta lanta ki kantika. Y esey ta Nicole Mazo. No tin un otro miho manera pa trecele. Nomber ta klop cu e artista tambe. Um, bo mester preparacion ta grandi. Y e club banger prepara bo. Venus ta on mientras tanto. Pa ora aki bo por check el a sali segun mi, um, anteayera toch? Ayera? Dja biernes. Ayera, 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 ayera. Ayera la sali, ayera la sali. Um, ke men, um, ya bo sa, anos haya preview kaba djaweps, p'esei mi ta proba aki na ke men, esei mi ta. Yes. Pero Nicole, mi ke bo sa awor ki Cool FM ta tur tur ku bo, nos ta support bo, ami ta. Thank you, thank you. E kantika aki mi ta bai laga un hende skuch'ele, un uh, artista, no di Aruba si. Afó. Um, pasobra kere mi, mi, mi tin un idea aki. Ma kabi haya un idea aki nanan ku um, ta hopi grande mes, hopi grande. Ke men, um, ya bo sa, Nicole, mi kek desea bo tur éxito. Keep it up. Um, reinventá, men ta bisa, sende, um, Paranda Rubiano tambe. Y, um, Yes. kos ta bai ta hot pa loke ta trata. Se ta bai ta dia, um, ki dia ta bai ta atrobe? 20, 22? 22 di maart. 22 di maart. Ke men di Nicole Manzo konfirmá pa tur esnan na Hulanda i abou. Bo mester i esnan ku ta bayendo Hulanda tambe. Um, yega, paso tin kos, ora Nicole subi riba stage nan, ayo, ke men di, um, no laga nan konta bo, bai konta nan. Asina mes. Wel Nicole, un biaha mas danki um, pa ta ku nos i um, mi ta bai shoot Venus awor aki pa nan por skuchele diep, pa nan por tin un pensamento i ku nan por relate nan mes tambe ku e e tremendo kantika aki. Ku mi ta bisa e ta un e no ta papia di gender e ta papia gewoon di ora bo ta namorá kiko bo ta hasi kiko bo ta kapas kiko bo la loke bo ta sinti kiko bo ta ekspresá kada movishon ekspreshon tambe di kada picture di loke ta trata e kantika aki un biaha mas pabien ku bo kantika. Yes danki hopi danki. Nos te nos te one love pa bo bo mesa poko poko relax y nos ta keep in touch bon. Yes. Bon, ayo. Mi ta bai duna bo e tardi, no? Pa tur esnan ku ta den sintonia ku nos. Mi ta bai Los Venus pa bo, ke mi prepara bo, ke? Na mi duna bo esaki un rato pa prome ku mi Los Venus pa bo. Prome ku mi Los Venus pa bo. Skucha esaki, skucha esaki. Esaki ta Nicole Manzo, pero. Djis ke mi tin un otro kantika pa bo pasobra mi ta duna bo e hoed lol tambe den e kaminda aki. Stand by.